Banglong Digital News Forum asai hem long nili prangke mai long prangke mai ke pha ta bang so long nanga che tong dun a channel ke duan atung khanda churu lo pen akadom pe jilo kasi alang litum kar banglong ara da phan a hokpet la pen laso a news mate abirta kapali usini lining thesi pinidak tako prangke mai phalo kasi ke chengsi nili ke cheng poni ke la phalo je kar banglong autonomous council sitame Ladakh MOS apike Karbi Anglong Territorial Autonomous Council position stonglo setame non alama bangke je Karbi Anglong Autonomous Council ilitum 70 years suselo lasi lat solo kaching thuramu mane development pu ilitum kaya ke hang kong asitina party tame laso ke hang kong do lasi laso hormu kupwa anatusi ke dama development bang label asitin arong aje lo kami Karbi Youth Festival le punoy e Durga Puja le punoy Zonal Festival le punoy ba kopenia bihu le punoy ko pia posi non munit kom hak ditilo lapen bozara long arni bang sitame di foson town ilitum Karbi Anglong pen dak hello itum ahem pilo arong so pilo pia posi munit kom henglo ari kang sam kot mane chunam choriat along dak kom hekitilo asi dak ang tek ni sap ni paklangko Dasinang letum kadu eta chini kar banglong non kachari ponbom autonomous council lalong ake hai CM tuliram rohang alangli kachari pon alangli kabor ipon bangke la puelo je non alom apil theke kapathu na thura hinta ilitum ching thur nai liso e jang tum ching thur nai pusi alangli kabori polo lasi la bangso long la taisia development lo lasi alangli ke claim pon along ko ansi ke chok lima la pen ilitum ratum ko son si kaluk son duma la dang nili than po la pen la pang solo bangke rat tum leng chaping noi la si ke dam tang penangan ani 2020 ni kan Ladakh Karbi Anglong ahomosti tinda isi stadium kapathu aklam kase marjia phan pura kuti kep dhuri ponlo ase tin ahomosti longta ECC stadium kapan kas kisi kedang pondolo lasi hala solong kisi kedang pona tengsi Ladakh kam tame pilo lapen halaso a contractor tum a komatma lapen laso ke chok lim ke chok che kopima la bang sini li rada phane than igi pusi achini lo lasi Ladakh nili akoy kewan pu bange kali setame la sohor nu ko ansi ke chok lima ke chok che mara ding chang lasi Ladakh mini stadium a contractor lake kichingsi la bangke is lafer lake amri homosti lo Ladakh a contractor ke Osia Trade and Supply Proprietor ahem fuke lake promote begani otu marwari thaipo alang lilo Ladakh a contractor ke lapet ako dotulang labanget daythor longke lake MP Agarwal otu lata marwari lo lasi lake daythor long a contractor lo lapen ako damtunang nomor ke thom habe timung dilai lapen ako nomor ti dolang umtang timung lake halong cibat lapen honsing timung at dongka mukam lapen ako nomor trok bangke Rajdhani Association Proprietor Dorson Bolua labangke ACC ground labangke lapen ako doslang Cinthong konstitusi lomong labangke laka ako doslang troksi bangke Chunbang timung Bokulia irrigation filalong lake mini stadium lolata lapen ako Rangsina Enterprise Proprietor lake Sahil Agarwal Rong Mongwe lapen Rangsina Enterprise ako Rangsina Aklam labangke Rangsina Enterprise lota Sahil Agarwal lo lapen ako nomor ke babanda Rangsina Enterprise lata Sahil Agarwal lo lake Langhin Tinali lapen ako Crazy 11 nomor bang dutulang Rangsina Enterprise lata Sahil Agarwal lo lake Hauragha long lo lapen ako dulang GM Engineering Proprietor Prosanto labangke Medhi labangke Dhonsiri longlo lapen GM Enterprise Santipur lapen ako GM Enterprise Hawaipur GM Enterprise Jirikindeng GM Enterprise Toradobi GM Enterprise Simka Nala Umsowai lapen GM Enterprise Chutia Nala GM Enterprise Siloni GM Enterprise Same Langso GM Enterprise Chukiola GM Enterprise Okereng GM Enterprise Habe Dengja Sports Complex GM Enterprise Borsing Ronghangao GM Enterprise Bhoksong Regional Sports Ground
la sidak ni pudai mangal halo la so long koratrok lote 10 crores lote 260 crores 260 crores angbong pen dak lokela contractor kar biak hetum bang alo dak itu bopen dili than polo dak kecengsi habe timung umtang timung la pen ako honsing timung la banget komlong lo la si ako chun bang timung bang kli la si long kora tropen bang kli atum si akar biak hai tum si dak kontraktor ke long chot lo la si ladak la umtang timung bu bangke iem mongol sing timung asopo lata iem asopo bu si ke long chot tahai pu lata la pen honsing timung puta lata mongol sing timung long si ke klem abang pulo alang li ke me kahai no pulen li poli hala dak ke do posi alang li ta ke long chot tangte baki kontraktor binong dak lokel akar biak hai tum ba bang akai sa kumalo dak ke do ke nili ningje pon lablo marwari angse si dak ke do la pen inut vet la GM Enterprise amen pen long krege thom plote 130 crores tu lage 130 crores inut fancy pi dead lo la si la alo ke choklin la si Karbenglong Thomas Council atum ke klempon jakong ke ceher jak ko pisi klema la ke Assam Finance Rule long la pen Assam Rules long le sido je lak hokep abad lote la bangke online i tender si pinai lage hala solong kacheba parai do la son thatasi Assam along ab district anta i tender ang se 50 lakhs abad pulo tangte setame Karbenglang Thomas Council atum isi ke claim ake me bangla phelo je nitum ke dake autonomous area la sidda bangke nitum la sonium bangke nang proyekre nitum methang aron si claim ji close tender tamane nitum close tender talo la pen off tender la electronic media dam de lo la pen la hai online long dam de lo pusi alang nitum ke claim sadda bangke isi rara fan beselo sarara fan kahino kunaloma alang nitum jungjung ale fansi ilitum Karbenglang arat six schedule la pen inglo maso a district along ali kacu en ke autonomous council along kacari atum la si la son ki gilu ute la dak tender ki pi kuma malo nang tum CS pak langka nang tum CS pak langon gil tum nang kroipo la pen lowest tender ko marlo ke dum ko son si la tum ke long lo inu veda contractor ko son si la an long krege thom ke long lo la pen bakian ta marwi tum si cerai la ko son lo ta mane 70 ningkan rok si ke ban ta il tum kar biak hai tum lak kuti kep ke klem una bang avelang la ke tum ining du lam lagi mante ki pipe der ma government tum to mante ke klem aja kong dong ga der luma il tum akai tu ningkan sok si kep nang leta kasi kaya ke kace paroka development na banget dake niligi pudai banget ka parlino lagi athe ko piloma il tum inglo so khaya amen ensi ladak banget development wan ben kace rai banget habang antana bungilu ande kumalo ka develop lang ke ani gang sam di pua pojar long koso si munit dak ke dola festival koso si dak munit ke